Hello guys, jotono no phung kaham. Tabuk baji tongo 9:30. Hinkhe ang tamoni bagwi ready wng paijak hinkhe, muya phaina thanai hakchalo. Tei dolokbo tongnai. Tabuk dolokni oro thangwi borokno, borokbo ready wngwi tongjak, bong para se thangrana. Hinkhe thangmani pore chwng ayang hakchalo thanglainai. Bo jaga thangnai to ang siya kho, borok se saimanai, borok teha jaga rok sinima ba. Haini bagwi norok puila ni simi paithak jora ani vlog nai tongdi. Muya songwi chawi phaiwi, phaima, phai tubui muya songwi chai phunuknai, puila ni simi paithak jora nai tongdi. Naisik de, nang naisik de, do. Eko sak paikha chwng tabuk muya phainani thanani ready wnglaijak. Ladies bag o se dao muya ba. Oro saman rok bo tong ta. Asli hini de. Ko da, or ko da tong, ano tong bla. Tuli ang tiyan. Okay, okay, okay. Chalo, chalo, chalo. Ang driver. Teng deng. Chalo. Kusung chaya na thanai tabuk. Chalo, chalo. Omo ya ko smart sinai ke. Thang tong lai. Alai dia. Thanda. Tong khere jaku. Tabuk thangwi tongo muya phainani se. Ekdom muya phaina. Khe oro thok dalaina bagwi bathak laijak. Omo pora sopaikha. Omo hwnkhe bwra khao sopaikha. 5 taka. Omo kaisa 5 taka. Omo rok tamo le tong. Tam pailai, tam pailai. Seng ko, seng le, ko muya phaileng khangke tam chana bagwi, ko na laikha. Tam, tam, cake nakha. Iko ang phunuk de. Oi, phunuk de. Oi, nakha, twi nakha. Sagori ani ke twi kharka de. Kharka de, muya phai sa kan sale. Khumbai jaga. Kumtang khumbai jaga. Tam khumbai jaga pho. Chongni o ko bangkha. Mutmo haplo bai mani pura burung. Ni ri thano scooty ri. Scooty or klang de. Ko sanyang di thalainai, ani thalainai bagwi lama to hamya haini bagwi. Jang tau oro scooty kalang thalai sinai. Chalo. Nade lama obosta. Emne sal kaham phuru khe oro scooty kaimano aram khe thangma kamo. Tini watwi rok wamani bagwi ekdom lama hamya wngjak, naidi phaimani lama obosta. Iko bolongo thana swkangno jono kaisa omo chalainani start wnglaikha. Hable. Phade, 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 phade. Ha, ang khulai kya. Yang bolongo thangma se bag bo kaisa twijak ti ang khe. Oh. Lama nai le lama. Ih, kor de amano. Hai, ha, ha, ha. Sok pai kya. Haiphano nobar sip sip tol tong thangna pung nogo. Rang, rang. Khumsok kaham kaham. Gilasi. Iko, iko, iko. Ei, tabuk khol khai, tabuk kholoi oro seng busu tha kalang thangma. O bai. Tamni buini ring tong ang laisi mansia. Hade. Iko, iko muya, iko. Iko. Ha? Khena se bwla se. Hei, bati sa kena bwle. Ta pho ka. Kare, kare. Ni lengkha saga de. Ha? Oi, oi. Kulo khatini. Kulo lawo. Era, kuluk jajak accident kana hade. Accident. Pai geche accident. Ani do chwla rok kwrwi da. Siluk rok le kwrwi na. Oh, tini muya chana phaimani omo hai obosta se wng lai si bole. Sagori lama sade. Ma sabo kiri jago. Ni yakungo siluk dang kahani pura kiri thang. Ni on yakung se. Hai magina ang plastic daga heya. Phele phele mo hwnwi. Ang madam no sagori ano kisa hadi do please sagori. Ang mobile bo twijak. Nwng interest maya kho haibo no hwnkhe. Oh, nta bazar ni paisa mani sai, muya phaisa mani bwsa aram na seman. Ang khe tong thangya ko. Khubui tini. Bolong se hogwi ma tongo se bolong hogwi. Iko sini jarni chengkha muya kaisa manani. Sagori dengka. Hinta dero. Ni koro koro. Ai, engko. Engko si matlang nai. Aswk bukur gwnang tlang mano. Hilik ma. No sabla borok phaya hwnwi. Mummy khibi kalangnai hom bejal. Bubo. Ha? Mui morong bo phaisa manti khana di ko. Ko. Man gra kha. Watwi wngkha si sijak na. Watwi wngkha si sijak hino. Chini muya phaimani chopot khe rwkha naidi watwi phaiwi. Watwi phaiwi, watwi sijak thangma kha. Aswk planning khai phaimani chwng 2 bosor, 2 bosor khe twlangnai hinwi. Naidi, chini muya bwswk wngkha. Muya naidi, aswk aswk se malaijak siwo. Boro. Ha? Nogo do hai khinde thalai ke thalai bitam sa. Oh, watwi gari ang paklai ente. Watwi naidi watwi phaiwi. Chwng aswk muya phainani. Lama se kaitha nang no chwng tabuk hacham. Naidi naidi lama. Naitwar bahai ke thalai nai abo. Oh, hacham kolokma pura. Ha? Sokpai ke tabuk gairing o bathanglaina bagwi. Hingkai ang watwi ni bagwi aswk to je uansukma hai rok khlai manliya, muya rok kisa kwbang khai nalaina hinmani, hingkai obono tabuk gairing kisa bathaklaiwi. Watwi ya hingke gairing o teibo aram wngkha mo ta na basai hai da? Nobor sisi bwsa aram wngkha mo. Tini khe watwi abo bagwi kisa sisi aram. Tongthokmani, tongthotok jaga. Ekdom. Oi, tongo de. Aw. Hingke pailaikha, watwi de sarino naisingmani sariya hingke, chwng tabuk nogo thanglaisinai. Borok kaham, buini gate hai kalang phano, je mama hai kheno kalang naio. Baksa baksa hingke to, tongthok buini manwi sibla hinwi kalang thangkha, obo jeske phano khulogwi agoi. Bo khe borok kaham ekdom. Ang khe haino kalang thangkha mo. Selfish. Ri rok bo kengkak nini obosta. Obosta. Muya phai lengwi phainai, watwi bo manjak khangkhe tabuk sing tam chalai tonglai naidi papor se chalai. Thogo hai phano ang le papor thokjago. Nang khe thokjak? Thogo. Ang amsing no chana lai. Kwcham khe thokya, kwtal khe thogo. Kwtal, aphaiya. Tabuk chanani kok sanai tabuk chai tongo. Mai yok muyang khe thangkha. Tabuk khe chwng Semoli song nogo sokpai tukulainai. Bua, bongoro khum bagan tongo, site bo khum thumo. Ha? Nini khum bagan, khum bagan khaijak. Ba naithok wng tongkha khum bagan, tei tamo khum tongsa. Khum bagan mang silai. Chwng tabuk tukunani bagwi thang tonglaio turuk turuk khe. Lengkha, akokha, bolong thang phaikha, hwnkhe tabuk tukuna swkang kisisa mwsaina mani, mwsana rwngya, haiphano borokno haino mwsai phunukmani. Tamoni bai do ang mwsana rwngya hinwi. Tukunai chwng tabuk hwnkhe chwng tukuwi akoi fresh wngkha, time koita wngkha, abole saimaliya, tabuk ang video khaikha bwla. Khaijakno tongo, haiphano ang tak video wngwi tongo. Tukui fresh wngwi paikha, hwnkhe tei kisa tongo, mai rok chalainai. 3:30 baji thang na? Wah. Iko o khum phui tlangnai kisa, phang phang se. Iko tam khum kamo. Khum wa khi da tam jan. Khum wa khi. Tam sang tam hija. Tam sang ba. Oi sing no khe nala tlang do bar phut tlang phur siming bari thango. Am se bwsa achaya. Ugo, ugo bo ra kwrang bono ang kuri khaikha, aswk le. Bwsa achaya sini ro. Jithi soron tlang nai. Ugo kai kai rikha am se acha achaya. Lengkha, tabuk ma thukha khe tumuk di thakong tha aske. Thuya, nogo thanang. Ha? Bobo? Camera sle. Camera se. Ha? Photo rok bujak ta. Chikon tikha. Ang buta khano? Iko kakhano gede. Hello. Doblong thanda? Ha? Bazaro? Bazar thanda hino? Sengtang bor thanai sare. Nai tongdi sengtang scooty kasinai. Sengta khe bazar sokpainai kaisa ri naitukmani mada mano hinwi, hwnkhe baino bo saka dukan malikno mada mano hinwi naimani, bobo naitugwi naikha, haiphano manliya, manliya hwnkhe kut kok kwrwi chwng next time o bazaro phaiphinai, borok bo aphuru tubunai sai hoka chwngno, okay kok kwrwi. Abo saya. Obono sabo. Muya talang ya, tapi sipurna phaisana, muya tini sing bolongo thang phaikha. 30 taka. Oh, 30 taka sable. Tapi sipurna phaisana. Mas paikha ko sini parani bazar ba chikon sa. Paikha da. Sini tabuk nok ni bagwi nogo sai lenai. Oro kun chala lenai. Chalo sini bazar hati paikha na hera. Tak sini nok thangsinai. Bazar paikha tabuk station. Sini lali bazar gori mani. Bahai. Ani ngai bazar. Iya. Ha? Tangga? Ama. Kok sing nogo sokpaikha. Bazar khaiwi. Hwnkhe bazar ni phaiwi nai tabuk ang ayang basi songnogo tukumani to aphuru aswk kaham khe fresh wngmanya. Fresh wngmanya bolte no ang aphuru shampoo rok khailiya, hwnkhe shampoo rok khailiya tabuk nogo phainai watwi rok manjakmani bagwi shampoo rok khaima paikha. Hwnkhe shampoo rok khai paikha tabuk hwnkhe mui songnani ready khailainai. Hwnkhe rai paikha omo wahan bai chana bagwi wahan katukuti bai. Eko tabuk hwnkhe moso rinai, moso huljak. Oro moso ang 50-50 khainai, karon tamni hinkhe tok bahan bo tongo bwla. Hwnkhe tok bahan tongma bagwi moso 50-50 khe risinai oro. Omo moso rikha. Hinkhe oro hinkhe risum haching khuljak, obono rwnai tabuk. 50-50 khaio obono bo. O bahan ta aswk nangya phano wngo, oro no kisa kwbang khe ma rwnai. Hinkhe tabuk som rwnai. Som bosor ni? Som ko. Hinkhe tabuk suti rok lai mani kisa na. Hinkhe suti rwnai. Aku pogwi saka, tamni ang saya sa. Hinkhe obono ang mix khai paikha, mix khai paikha hinkhe obono haikheno motamuti hinkhe mankha. Tabono tabuk khe ang tok bahan bo mix khai rwsinai. Hinkhe mui motamuti 30% rok mui wngkha. Tabuk mui hinkhe colour naithokya no wngkha tini, tamni hinkhe oro to swtwi rok bo rwi manya plus kwchak moso rwjakya, haini bagwi mui colour naikhe naithokya hai wng tongkha, but chakhe onek no thoknai hai ma tongla. Obo yang tohan bo motamuti. Aswk wng tongkha tai. Moso kwchak riyani ba chehara rok naithok tei aswk. Ani mui to munkha, tok bahan khe already muni paikha, hwnkhe tabuk obo hor off khaisinai, hor off khai mankha. Omo bo motamuti muni mankha, tei kisa bwtwi khe kari, bwtwi rankha, kari sinai, tei kisa samano tei kisa bwtwi rankha, kari sinai, tamni hinkhe muiya rok to bwtwi hinkhe thokya, kaisa bahan rok bai bakra kheno ma songwi tongnai. Bwtwi song ba. Bwtwi kisa tongkho. Tini sapung to lengkhano, lengkha hinkhe haiphano tabuk mai chakha khe hamwi thangnai. Muiya bai wahan songmani tei jinga bai deraso bwtwi khaijak tei tohan phani phantam nakha. Aswk bo chaglak, wahan se ani favorite ba, wahan kata kuti rok ang market thokjago. Hinkhe tabuk chasinai. Jotono no hor kaham tei ani vlog puila sing paithak jora naidi tei like subscribe rok khaina ta pokjabaidi je khaya tongnai rok hinkhe. Tata, bye bye.